Nyob zoo na, hmo no peb noj toov laj, noj plaws toov laj. Noj plaws xwb tsis yog noj toov laj os. Noj plaws toov laj na. Ntev kawg tsis tau noj li, hmo no hau plaws toov laj li noj. Ntxhais coob coob tas mas tsis muaj ntxhais ua, tseg niam los ua. Nws twb teeb laib los? Saib seb ib pliag seb yuav qab npaum cas na, ntxim yuav qab heev. Neb puas tau noog cov hnab pob paub los muaj ib hnab pes tsawg? Tshuav ib lub das thiab los? Tag kis nim ntxawm faj nkawd lub tuaj na. Yog tias ib hnab neb twb noog ib hnab 120,000, ces kuv mam kom nkawd yuav pem ub los. Kuv paub tej zaum pem yuav tsis tshua kis. Them no nyaj kab tias 10 phav, 20 phav. Nkawd ces nkawd mam ev ho lub das ntej nkawd mam muab faj rau tsheb no xav. Yog tias neb muaj ces neb kam ces kuv kuj auv ib lub. Neb muab tshuav daim. Tshuav ib dag thiab. Toov laj mos heev ntxim qab kawg na. Nws tuav tseg yam iab tas os. Nau hais tias noj ces mam mus tuav na, tuav duaj ha. Kaus lawm, noj ces mam tuav, yog tias tuav cia ces maj nau ces nws ib iab. Pem npaim nkawd. Es neb yuav ua kiag hmo no, neb taab kiag hmo no tag kis. Ua ntawd mas lawv cov keej tsheb ces lawv mus yus nyob. Saib li no ib pliag seb haus tau thiab yuav zoo li cas na. Muab nws phua txhoov laib zoo nkauj npaum no na, dawb paug mos mos ntxim qab tshaj plaws. Ntxim yuav qab mos heev. Hlob laus no peb tua txhoov ib zaug toov laj. Hauj siav na, noj na, noj plaws toov laj na. Ntxim qab tiag tiag. Nws twb nyob tsev tsis tuaj nrog peb noj, peb tsev neeg coob mus no, tas mas los tsis txhij. Peb cov neeg zeem los tsis tau txhij, tshuav ob leeg peb leeg, tshuav peb leeg tsis tau los. Peb coob no, yog leej twg ntshai ces txhob tuaj ua peb vauv, los yog hais tias los ua peb nyab, peb coob heev, yog twg tsis ntshai ces mam los na. Qab tiag tiag, rog npaum nkaus li nqaij muas tab sis mas qab mos tas tas na. Twg tsis tau noj ces tu siab pluag no khaj li os.